Salud deoc'h ha digemer mat en taol-lagad. Emañ Gouel Broadel ar Brezhoneg o tostaat. Muzik, sine, taolioù-krenn, liesliv 'vo an darvoud aozet amañ e Maner Kernod. Met a-raok komz deus GBB ar c'heleier berr-ha-berr. Madame Krenn, je viens vous déposer une carafe d'eau fraîche par rapport à la canicule. Pa vez ken tomm an amzer eo a-bouez evañ. Tremen a ra implijidi ti ar re gozh Basizun peder pe pemp gwech an devezh da ginnig dour d'an annezidi. Ar re-mañ n'o deus ket sec'hed ha ne santont ket an dommder. On laisse le volet fermé, la fenêtre fermée jusqu'à nouvel ordre. Ha ret eo dezho cheñch o boazioù-vez. D'habitude, pa vez pa, pa, moyen on de e-maez e ran tro ar résidence da mintin. Hag hiziv n'eo ket posupl? Ah nann, ah nann, eus ket moaien ret on-me. Va c'halon zo ivez skuizh, setu renk an taol-evezh. 15 vloaz zo eo bet savet an ti-mañ ha n'eus tamm klim 'barzh. Ouzhpennet eo bet neuze avelerezhioù 'bar salioù bevañ evit freskaat an aer. Tomm an traoù, hein. Hini eo brav amañ. C'hoari domino. O sellet an tele, ben, me 'm eus koutet noazh. Ken tomm a vedo. A-benn tremen amzer domm ar Sun eo bet embarzhet peder maouez ouzhpenn gant ti ar re gozh 'ba Sizun. Tommoc'h e vo c'hoazh en devezhioù o tont betek nav derez ha 30 diriaou. Ça fait du bien Ah, impeccable. En dibenn sizhun-mañ 'vo dalc'het Gouel Broadel ar Brezhoneg amañ emañ er Kernod evit an eil gwech. Fleuv, plouz ha foenn pe c'hoazh startijenn a vo war al leurenn da skouer. Met ouzhpenn ar muzik e vo un darvoud lec'h ma vo komzet eus ar brezhoneg met lec'h ma vo ivez bevet pep tra e brezhoneg. Un dibenn-sizhun gouestlet da yezh ar vro. Distro eo Gouel Broadel ar Brezhoneg pe GBB. E-pad tri dervezh 'vo kanet, c'hoariet, tabutet e yezh Per-Jakez Elias. Ur gouel liesliv. Ar pal a zo diskouez d'an dud tout per vez krouet du brezhoneg. Sonerezh met pas hepken. E vo ivez sinema war riva taolioù-grenn. Ur gêriadenn gant meur a standoù, ur stand-up a vo, ur pred kanet, ur c'haraoke e brezhoneg ivez, se zo ar raktresoù nevez a vo da zizoleiñ. Un escape game ivez a vo, street art, abadennoù street art, tañva gouren. Neuze liesseurt-kenañ eo GBB. Merc'hed ar strollad Blouglaz a vo war al leurenn. Peadra da glevet brezhoneg. Gant ivez startijenn, fleuv hag amañ plantek. Rap pe metal a vo ivez gant Tanork, laureat taol-lañs GBB warlene. Ar pal, Bevañ e brezhoneg pe vefe war al leurenn pe e-touez an arvesterien. Plij a rafe deomp e vefe un dud ba, o chom an tri devezh o kousket war al lec'h, ur camping a zo, evit bevañ, ober ar pezh o deus c'hoant, mont da welet un abadenn pe un atelier bennak. Hag setu un dra ispisial-tre eo, peogwir e ouiomp en a-raok ba moaien vo kaozeal pe klask kaozeal brezhoneg da gentañ-penn gant an holl. Ha se zo un dra ba n'eus ket kalz quoi. Fellout a ra d'an aozerien diskouez eo GBB ur gouel e brezhoneg met digor d'an holl. Emgav emañ er Kernod e Mellag adalek digwener betek disul.